Galatimei tuang Bible hei study swna bammei tuang e. Mi khou hei aniu Baptist nunc tuang doctrine thukmei, Church Father Luther kamei ruina Reformation phungc guang kamei tei Galatimei tuang Bible khou ruina Paul lana mi paan khou ruina aniu hei tingkauh ta nimei tuang the twmei hei kumna kamei ruina kathay pat the. Kum thena aniu ni mi khou ruina kathay tei thu gaymei tei, thay mbumei tei nai puni the twmei tei lwm gaymei tei nai the. Sei guanglou bam gaymei guay hei aniu sei thayloumei na ram nga, aniu pammei nunc guay khou ni, aniu nzianmei nunc guay khou ni raclouna bam khang tei kage nai the twmei ni salou ni pi tuang the. Sei tuang latdanv hei tabui cho tw e thei thu, khou e, kumna hylou the. Two covenants. Khou e, hyloumei kumna, taw hei agreement, ganei kakhou lan chammei tuang ta tei covenant twna kumna sa pi tuang the. Ravguangc le maansei kakhou latryan swmei ta tei kumna sa pi tuang the. Latryan twmei hei nthukmei tuang ganv, guangmei ganv khou na ruina aniu hei latryan sw e. Cham chammei tuang khou thu aniu latryan sw mak ge. Kummei cho tiki nthukmei tuang naimei ganv khou latryan hei sw mak nga taanv hei ta nuh mak ge. Kum ti pi zaeng khou ruina latryan hei sama sa pu e thei, kaguangc latryan twmei khat the, kathanc latryan twna samei khat the. Bible khou hei nthukmei thu kaguangc latryan tw e thei Old Testament tei the, kumna kathanc latryan tw e thei thu New Testament tei the twmei aniu the. Kummei cho tiki latryan saloumei hei mpeyna kanei, naimei lungc khou tei reymei khou latryan panguh hei nai. Noha khou Ravguangc ruina latryan swloumei, Abraham khou latryan swloumei, Moses khou latryan swloumei, David khou latryan swloumei, khatnina kathanmei latryan twmei panguh hei nai. Nthukmei tuang panguh hei, latryan panguh hei aniu kumna ni ningtowna bammei tuang the mi gaymei. Mi khou covenant twna sa bammei hei ganei ruina kum khou ni twna saloumei, kumna ka tei party kanei ruina kum khou ni twna kumna saloumei ta tei sa pi tuang the tw e. Kum thena aniu kaiphun hei kaning kagaymei kanei hei kariumei ganv khou, hei, world tei ta nimei ganv khou, kainingmeipu tei ni kazauh ni re, khatnina kakai ni the, ganei nchamc rap twmei bam khou tei kumna daenglou khang the. Kumna kaiphun liu puni, hei zu khang twmei tei kumna latryan hei salou pi tuang the. Heina ram nga tau ram dai dai tii palana development khang tii bam bammei ni latryan sw lana lou pi tuang de. Tingkum hei zu lungc khou taanv thau khang, taanv ngam mak ge thei, kumna lou dat khang twmei tuang latryan kummei, kum mak ge thei, mi hei tingkum ringu khang, phay khat khang twmei latryan swlou lana, kumna tii patloumei, louloumei hei kumna nai pi tuang the. Kum mak ge thei latryan swlou mak ge thei thu, taanv dai taanv nuh tei makmei thu, kumna latryan hei kage nai e twmei hei aniu meic gaymei ruina thay e. Nthukmei ganei kakhou latryan swmei ta tei sa pi tuang the. Mi hei Hebrew khou berit twna kumna sa e tu e. Latryan swmei tei hei, covenant tei hei. Kumna Greek khou ruina diatheke twna kumna sa the tu e. Latryan swloumei twmei tei hei. Kum thena aniu mi latryan hei kai dat nuh mak khe. Mi latryan hei kumna takeyna bam khang the. Sa hei Paul rui na Galatiamei nunc khou tabui tuang lat dinclou nina cho twmei tei aniu scripture pou kei kanmei khou tei rui na mi gaymei ningtow the. Mi kiu thu latryan kanei tuang lam khou hei Paul rui na dinc thanlou ni pui zaeng khou rui na mi hei mi tuang Bible Galatiamei tuang chapter 4 tuang verse 21 to 31 tei kumna hi pui tuang the twna kumna lai. Kum thena mi khou hei salou e. Mi khou hei kanei saloumei hei thay gay khang Paul rui na kumna dinclou pui tuang ni the. Riakdanv bangc khou bam nimei nunc nangniw khou ai rui mi kumna than ni e, riakdanv rui samei tei nangniw zumna hei na cho? Mi kumna hylou e, Abraham nac mpouh ganv nei nai, ganv khat rui bangpui nai, baihmei ganv khat tei rui ningswmei nai. Khou hei kanei naimei kiu thu tabui tei cho tw thei, bangpui na khat nai the, ningswmei na khat nai the. Mi tei aniu zauc kei put the, bangpui rui puanhmei na tei maansei riak thei layna puan nai, tiki ningswmeipui rui puanhmei na tei thu Ravguangc tuang latryan thei layna puan tuang e. Mi khou illustration khang Paul rui na kumna zay da lana kumna sa pui tuang the. Latdanv tuang lam khou, latryan tuang lam khou kumna salou the. Mi kiu thu ningswmei khatni bang hei kanei hei nai the twna kumna sa e. Mi hei latgiam e. Lat tei thay gay khang latgiam hei sa tina re. Mi meicpui ganv nei hei latding kanei tei e. Kanac nunc ta bang swna puanloumeipui Hagar tei Sinai ching khou swloumei latding tei e. Arabia tuang Sinai ching Hagar hei ntaw tuang Jerusalem hei e. Kalam thu Jerusalem hei kakhou bammei meic guay le bang sw bam e. Khou hei saloumei hei Hagar ta bammei hei bangpui the. Abraham bang khe, Sara tuang bang the. Kummei cho tiki mipui khou tei rui na lungc guangmei na hei Ismael hei nai the. Mi hei kandih khou nai bammei Jerusalem tei le twna sa cham patlou pui tuang the. Kandih tuang akha swmei tuang e twna kumna salou e. Kummei cho tiki Ravguangc le Abraham khou swlou kanmei kachangc kalingmei tei thu, tau hei Galatia padeih tuang suina charuk khou tei nai the. Tiki tingkauh Jerusalem hei thu ningswmei e, kamei hei aniu pui e. Kalam thu Nthanmei Latrik khou mi kumna hylou e, na kampei, nang neihla o, na ruimei ariu zat makpuimei, ariu zat makmeipui nang neihlana kau o, kalam thu ganv ruhloumeipui rui, kaganv rui mpatlou makmeipui suang kana gay puni the. Khou hei aniu meic gaymei rui na thay the. Abraham khou rui na lungc guang nimei tei thu, tau hei Sara khou rui na pat ni tuang. Khou hei verse 28 khou kana, ana, zana thiu, aniu hei thu Isak kumna latryan theilayna puanhmei nac nunc e. Mi maansei riak thei layna puanhmei nac hei rui, Bumaengh paan rui puanhmei nac ta tei sw kasi khang sw kanmei kumcna ntau ni sw bam mei e. Tiki Nthanmei Latrik rui akumhna sa bu cho, bangpui tei tei kanac tei le alay ganv o, kalam thu bangpui nac tei ningswpui nac tei rui kapu tuang tampy laa nimei dam tei layla nuh mak ge, twna sa e. Hei zaeng rui chana thiu, aniu thu bangpui nac nunc hamh e, ningswpui nac nunc de. Khou hei aniu sam mak kha thaylou khang tau Hagar khou ruina guangmei, lungc guangmei nac tei thu Sinai khou ruina commandment tei lou patmei tei, Ten Commandment lou patmei tei, hei tei kumhmei tuang the tu e. Kum zat tiki tau hei Abraham khou promise loumei kaling kiu thu, tau hei Isaac hei the, Sarah khou rui lungc guangmei tei the. Mi hei sa cham patlou pi tuang de. Aniu ta thay gay khang. Kummei tei thu sei guanglou bang baihmei aniu mathiuna ruina thay nimei kiu thu cho twmei tei aniu tau pou patmei ganv khou thay e. Mi kiu thu Ten Commandment khatnina tau hei New Commandment, Poubauhmei Jisu Khrista ruina tiilou datmei khatnina Moses khou Ravguangc ruina tiiloumei, hei kanei ta tei compare swna sa bammei la re twmei tei aniu mathiuna ruina thay the. Kummei tei thu maansei swna aniu tanna lungc guangmei hei Ten Commandment tei ngaengna guang pi tuang the. Kummei tiki hei tei thu kandih tuang swmei tuang khou tei na kha aniu ta kan the. Kum zat ki tau thu Poubauhmei Jisu Khrista ruina mi tuang bangc khatni khou lungc guang dat lana, kamei rui aniu khang theiclouna, kamei ringcthau dat lana, tingkauh ta dat kan the, neih khat puni aniu ta laa dat khang guang dat puni the. Kumna kamei ta datmei ganv khou tei Bumaengh Nthanmei tei ni Pentecost nungc tei ndiu guanglou dat the. Kum thena kakhou lwmloumei guay thu mi tuang Bumaengh Nthanmei tei aniu khou lungclou the. Kum twmei thu Ten Commandment khou tei nang heikum nin re, kum lak nin re twmei guayna tei suang sini mbu alaymei tuang Bumaengh tei ruina chaengzaylou pi tuang the twmei aniu kumna nthan thiangna kumna thay the. Hei taanv o, hei taanv riu twna ncham bammei tei thu galauna khou aniu kaimei tuang thak khou tei kumna sw kan the. Kumna zat ki tau thu discerning power hei Ravguangc ruina aniu khou tiilou the. Sigay thaymei tuang conscience hei tiilou the. Mi hei taanv ti thei gay puni, mi hei sa ti thei gay puni, ai kakhan bammei nchumhmei lat e twmei guayna karo karona kha thay patmei ta kumna sa pi tuang ni the. Bumaengh Nthanmei twmei thu small voice, aniu nu khou, aniu lungc khou sana bammei ta, hei kum nina re, hei rui nchumhmei, hei lat e twmei tei karo rona kha thay pat puni the. Mi baihmei rui ncham dat lak khe twna Jeremia khou ni kumna salou the. Kahu nungc tei thu ntauh paek khou hylouna bam khwan e, kum zat ki tau thu lungning khou tei, kalungc khou tei hi chuyna hylou the twna Jeremia ruina sa kanmei tei, kummei ganv guang puni the tw bammei tei tau thu guang a bammei tuang the. Poubauhmei Jisu Khrista khou lwmloumei guay tei thu Bumaengh Nthanmei tei ruina kachulou puni the. Kamei ningmei khou ta dat ni tuang ra mak khe. Kum zat ki Ravguangc rui ningmei tei tabui cho twmei tei kamei taanna bam puni the. Mi tei sana bam puni the. Mi tei kakhanna bam puni the tw tuang ni the. Kumpui zaeng khou ruina mi guay compare swlou bammei hei, kahu nungc tei thu Moses ruina Ten Commandment hei ntauh paek kanei khou hy kana hei tei na kha piuna hylou lana, dalou lana kumna sw bam khwan e. Kum zat ki tau thu kum dam mak khe. Mi tei ruina aniu khang guang tangc dam mak khe. Kum zat ki tau thu Bumaengh Nthanmei paan khou ruina aniu khou ningting tei tiilou pui tuang ni the. Mi hei Abraham khou tiiloumei suaihiam tei Khrista Jisu paan rui Zentelmei guay ni laanuh khang kamei rui taloumei taanv e, nrialoumei Bumaengh tei lwmpui paan rui laa khang e. Aniu thukliangmei thu lwmmei hei ra ni the. Poubauhmei Jisu Khrista khou kiu nang ruina lwmlou ra be the thu, katuang Bumaengh Nthanmei tei ruina salou puni the, dinclou puni the, tichulou puni the, twpui tuang ni the. Kumpui zaeng khou ruina sei, two covenants tw bammei lam khou thay nimei kiu thu, karanmei latryan, khatni na kathanc latryan twmei kanei hei nai e. Mi kiu thu Poubauhmei Jisu Khrista ruina nzianmei ruina padik cross khou kamei theiclou lana, aniu khang ruina kapanty tii pat lana, aniu ta kaloumei, guloumei, kakhou lwmloumei guay ta kalou kanmei hei tuang khou tei thu nzianmei ruina padikmei tei nai the. Nzianmei tei ruina lat guay hei cover swlou the, latdanv guay tei cover swlou the. Nzian ra be the mi khou tei ramh guayna ntang khe twna kumna sa e. Ravguangc ta nzian o, khatni na maansei ta nzian o twmei daicliangmei latdanv ni the. Love your neighbor as yourself. Nang ruina, nang rana nang ta nzianmei kumna, nang kai kagay kai ningmei tei ni nzian o. Kage nai ramei ta neighbor tw bammei hei, meic kai kagay kai ningmei ta ni bam chang nuh de. Kum zat ki mi khou tei na ramh khe kage naimei ta sa pi tuang ni the. Kage naimei nunc guay khang tiipatna bammei, nkhalouna bammei, latgay lugay salouna bammei, kage naimei bam guay khou tei talou hei tei, love your neighbor as yourself tw bammei tei Poubauhmei Jisu Khrista ruina saloumei tei the. Nang lung kapwm rui, nang du kapwm rui, nang Ravguangc ta nzian o twna sa bammei ta. Hei tei aniu number one the kaneimei khou, love your neighbor as yourself tw bammei ta. Nang kai kagay kaningmei ta nzian o tw bammei tei the. Hei kaneina tina, Ravguangc ta nzian o, maansei ta nzian o. Nzianmei ra di the. Daicliangmei latdanv khou thu, nangniw khat khat ta nzian o, kummei tei thu, amei e twmei, atuang disciple ne twmei meic nunc ruina how puni the, thay puni the twmei kumna salou pi tuang ni the. Kum thena, sa e, maansei rui swmei tuang lulung khou tei thu aniu hei ngam mak khe. Kandih tuang swmei lulung khou tei thu aniu thu ngam dat mak khe. Nang rui hei ta nin re, nang kum pung hei zu khou hei ta nin re, nang pung hei zu khou kai ta rui tei kumna mathang manau nana ta nina re twmei tei, charap twloumei ta nang rui ni swlou bam nuh de, meic rammei rui ni, nang tuang kaipouc rui ni swlou bam nuh e ki hei tuang guay tei riat ngam tei mak nga, tan ngam tei mak nga, mi hei Poubauhmei Jisu Khrista ruina aniu thei kanimei ta, Ten Commandment ngak ngam mak nga bammei ta ngak dat khang Jisu Khrista ruina cross kaina theiclou pi tuang the. Kamei ruina new commandment hei tiilou dat pi tuang the, mi kiu thu nzianmei twmei hei the. Twmei aniu muh rui khou. Kumna tau hei, thukmei khat thu Galatia khou hylou bammei hei, kahu nungc, Poubauhmei Jisu Khrista ruina tingkauh thangc ta dat kanmei tang tei kaziapmei nunc bammei ganv khou tei, kaniw hei agay ranv sina agaylou the. Mi kiu thu Zentelmei nunc tei loulou nin de twmei nai the, loulou la nin de twmei nai the. Zentelmei twmei ki aniu kumhmei tei the. Jewsmei thu, nchumhmei Ravguangc ta kalummei Ravguangc ni the twna kaniw thu kauhmei tha khou tei bam kan the, kum zat ki aniu kumhmei thu, aniu hei animism, Hindumei si ni ra, Heikumna tau hei nchumhmei Ravguangc ta ni thay mak twna bammei aniu kumhmei nunc hei thu, tau ta ni kalum e, thing ta ni kalum e, dui ta ni kalum e, howmei puat guay ta aniu ni kalummei the. Bunai ganvsuang a ta ni kalum the. Kumna bammei aniu guay hei nchumhmei Ravguangc ta thay mak nga bammei tuang the. Bu ta damcloumei Ravguangc ta kalum mak khe, bu ta kalum the. Kumna dui ta damcloumei Ravguangc ta kalum mak khe, dui ta kalum the. Kumna aniu hei kalum kadat bammei tuang the. Meicpi di gau, gau ding cho ramh khat howmei ganv khou, ntauh badaihmei howmei ganv khou hei tei, Ravguangc rui na kata thay kan khang general revelation twna sa tuang na hei ta. Tazuanmei ni, hei kamantaimei ni, zati guayna thay nuh khang hei tei salou pui tuang the. Rav thu na e twna thowkumh e kumna sa e. Tabui rav tei cho twmei kaniw thay mak e. Rav thu nai ding khe. Damhmei Ravguangc khat thu nai the twmei thu meic gaymei lwm ngam pary thena. Kummei cho tiki nchumhmei Ravguangc ta thu kaniw thay pat mak tuang. Mi tei nchumhmei Ravguangc ta tei thay ta kaniw khang tei, Poubauhmei Jisu Khrista, I am the truth twna sa bammei ta, ai hei nchumhmei the twna, chaeng kiu ni the, nchumhmei kiu ni the, ringhmei kiu ni ai the twna John 14:6 sa tei saloumei ta. Kamei rui na guang dat khou rui na, kachaeng tei aniu thay dat tuang ni the, nchumhmei tei thay dat tuang ni the. Kum thena, thuk diang a aniu khang ra de the. Jewsmei khang ni the, Poubauhmei Jisu Khrista lungc guangmei tiki thuk diangmei thu aniu khang ra the. Kum thena aniu tei lou gualou nimei hei kung hak tuang se. Jewsmei nunc thu gi ruam the. Kumna tau hei Jisu Khrista ta lwmloumei hei maansei gay guang pumei ganv khou, kaniw ni aniu thiak kumna gi ruam kan diu twna samei nai the. Kummei ki asa rui na thu, gi ruam bam mak sini Poubauhmei Jisu Khrista ta kiu laalou e the luai ding hei ki twna samei karummei nai the. Kum tina Jerusalem khou tei meeting dai ting kan tuang the. Khristianmei nunc guay, Jisu ta lwmloumei nunc guay, Paul ni the, Barnabas ni the, Peter, John, James, katuang disciple guay tei lwmlou kanmei maansei ching ching tei guang lana Jerusalem khou tei meeting tuang the. Mi tei Acts chapter 15 khou ta kumna nai kan tuang the. Meeting dai, meetingmei ganv khou tei Zentelmei ni Jisu Khrista ta kiu lou kan ni tho twna kumna tinglou tuang the na se. Kumna tau rihmei nunc rui ni Poubauhmei Jisu Khrista khou lwmlou the, meicdaihmei nunc rui ni lwmlou the. Kumtimei thu Paul kanei Barnabas rui na hei niw ta ni laalou ni the, kaniw ni nchumhmei Ravguangc ta Jisu Khrista ta laalou the. Kum thena aniu pang khou tii kazauhlou ni the ta tuang na. Kum cha ki Peter kaniw, James kaniw rui na thu Orthodox swmei na Jewsmei tuang riang a kiu tan in de twmei khou tei, lagay ti pi zaeng khou rui na, sei Galatiamei tuang Bible na hymei ganv khou tei, Paul rui na aniu latding loulou kanmei tei kumna sw nuh mak ge. Jisu Khrista khou kiu lwmlou rap e thei, kaniw tei kumna aniu lev twna nchamna bam kan ni tho twmei khou tei dinglou tuang the. Kumna cha ki gi ruammei na rui na ringh khang de twmei tei thu lan the. Kumna sw dat nuh mak khe twna kumna takei kan tuang the. Gi ruammei kiu ni nangniw ruam mak mak ni tho twna, ruam nimei nunc guay ka thu ruam mak mak ni tho, Jewsmei nunc guay thu ruam bam kan ni tho twna khou e ni salou the. Riakdanv bangc khou bam nimei nunc nangniw khou ai rui mi kumna than ni e, riakdanv rui samei tei nangniw chumna hei na cho? Mi kumna hylou e, Abraham na mpouh ganvnei nai e, ganv khat rui bangpui nai e, baihmei ganv khat tei rui ningswmei nai e. Khou e kamei rui na explanation tei dinc pat dat tuang na. Nangniw thay mak ge na cho? Abraham tuang pary tei thay mak ge na cho? Twna kamei rui na thay guay khang tei illustration tei, nchumhmei illustration patchang kanmei history tei nganvna kamei rui na dinc lana kumna bammei tuang ni the. Kumna aram khou ni sa e, Galatiamei tuang Bible kathaymei ganv khou thowkumhmei rui na Ten Commandment ruina ringh khang de, kumna ke thei Jisu Khrista khou ruina lwmloumei na ruina ringh khang de twmei ni agina ni bam nuh e. Tiki Bible tuang lat thei lana guay kaganv asaekc tei thu Ten Commandment hei aniu piu guang the. Kum zari hei tei suang thuk diakmei Poubauhmei Jisu Khrista khou lwmlou kan e thei, nzianmei tw bammei tuang latkaeng hei ruina aniu tuang latryan, kumna Poubauhmei Jisu Khrista ruina kum nina the twna saloumei ta mi hei commandment swna tiiloupui tuang the. Kum za kha nzianmei twmei daic liangmei tuang the. Nzianmei lungc khou tei explanation gayna pat dat khang nai the. Kum thena, nang ruina ata kiu nzian e the thu, alat hei piu tho, go and preach twna kum sa the. Tat tho, kumna Ravguangc lat hei dinclou tho, nzianmei tuang pary hei raclou tho, kandih kabam guayna khou Jisu Khrista ruina cross ryanra khang theiclou the, khatni kamei ringcthau dat kan the. Meic khat pui nunc aniu ta laa dat khang guangna puni the. Kumna mi tuang latkaeng hei lwmlou kanmei guay tei thu ring puni the, tw tuang kha se. Kummei tei thu aniu ni mi tuang lat hei aniu khou meic rammei rui dinclou the. Kummei tei aniu rui ni sw zat zat makmei nunc khou tei dinclou khang tei kage nai the. Nzianmei tuang pary hei raclou khang kage nai the. Mi tuang bang khatni khuay billion tachat daw hei nai the. Tangkhayna di e chumei hei, Jisu Khrista zanc chumei hei, Jisu twmei zanc hei chumei hei billion padeih tawna dina, billion padeih thu chu mak nga bam the. Kum tina gospel hei katumna sandau ni ni the twna ranvna sandau bammei the. Kumna Khrista tuang nzianmei, Ravguangc tuang nzianmei lam hei aniu dincna bammei tuang the. Giruamhmei tei thu aniu dinc dam mak khe tw tuang e. Kummei zaeng khou ruina sei Ten Commandment khatni na New Commandment kanei hei nai the. Mi hei tari kamei tei aniu ruina nga ngam mak khe, kum sa ki tau salou dammei hei ruina thuk diang ni thuk diang the. Kahaw riu twmei hei sa dam mak sini how mak khe na ni. Kapui kapu bam san tei how mak nga bam the, kapui kapu bam tei mak tei how bammei tei ram mak khe na, kapui kapu bam khou ni how mak khe, bam mak khou ni how mak khe. Kum tina Bam Jisu Khrista ruina tiilou bammei tuang commandment thuk diakmei, Bam Jisu Khrista ta nzian kamei nunc tei thu kalat piuna taanna takei puni the twmei hei aniu tau lwmmei le kazauhna aniu tuang panty hei takeina bammei kumna, Poubauhmei Jisu Khrista ruina mi hei kumna sw tho twmei khou ta Galatiamei nunc khou Paul ruina saloumei tei aniu ni tau hei takeina bammei tuang the twmei tei salou pi tuang the. Kumna aniu kalam gaymei thu aniu tuang azaw nunc guay rui sa hu kamei nunc guay rui ni salou kan the. Kumna tau hei sa kai dat puni e. Galatia tuang Bible hei aniu kathaymei ganv khou mpeyna kha gaymei tei lou taw puni the. Negative view khou aniu ning dat khang ram mak khe, kum zat ki positive bia thangc tei aniu takei khang the. Tari kamei tei thu aniu suai ding the, ngam mak khe, kum zat ki tau thu Bam Jisu Khrista khou lwmloumei pang khou ruina tari kamei tei suang khou mbuna aniu ta ngam rui ngam the twmei hei latdanv kathanmei piumei hei nchumhmei the. Bam Jisu Khrista khou lwmloumei nchumhmei the, kumna kalat piumei nchumhmei the. Nzianmei tuang ruina padikna aniu tuang panty khou sa puni taanv the, sa mak puni taanv ni the. Heikumna takei nina the tw tuang e. Sa khou ta na kha taanvmei tei thu kaling khou taanv makmei nunc nina ki, ai hei thu taanv nimei thau ding e twmei ta karo karona katuang katuang responsible ta ning patmei. Sei aniu tuang church guay ramh khat zausimei khat nai tei, chowkidar tang khwan na mak khatna pastor ni kumna swn thalou rap tw tuang se. Maansei how mak khou, thay mak khou, simei guay tei thu ganv thena ni, ganv khatna rui sini sa mak khe ki, hei thu sa mak ding e twmei thay tei thu, kumna karo karona katuang katuang thau tei responsible tei taanc chuyna taanc bam tina aramei tuang church sini gayna bammei tuang the. Kumna aniu lwmmei khou ntipna bam khou aniu tuang responsible Ravguangc ruina tiilou bammei tuang New Covenant tei aniu piu zuina piulou khou twmei salou pi tuang the. Swlou thaloumei guay khou Ravguangc rui na siamloumei sw di tho.